Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning, November shata praw 1 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Mungmyit Sinli ga Muse kawn deng 5 ram tsan ai Manmau Kyu Hpyi Bum kaw November praw 1 ya jahpawt daw, K7 aten grup yin daram hta gasat gala majan byin ai lam chye lu ai. Muse kaw nna shamu shamawt htu lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Tamma 99 hpyen hpung ni hpe Manmau Akyu Hpyi Bum kaw KIA masat 9 dap dung, dap kung 2 hte AA Pawng Hpawm hpyen hpung ni kawn, hkap shingla gap gasat ai kawn gasat gala byin wa ai re lam chye lu ai. Muse makau grup gra shara ni hta, laknak lang rawt malan hpyen hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat gala majan n nga ai rai tim, dap hpawt daw Muse shinggan de Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen hpung ni shamu shamawt hkawm ai majaw, sanat mahku nsen bai ngoi wa ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala minit 15 daram byin ai hpang Myen Hpyen Gumshem Dap kawn bai htingnut mat ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Mungmyit Sinli ga Kutkai mare kaw November praw 1 ya jahpawt hkying 3 chyen aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat ai hte, mung mare masha si sum mat ai lam nga re hpe, buga ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Mungmyit Sinli ga Kutkai mare kaw November praw 1 ya jahpawt hkying 3 chyen aten daram hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai hta, mung shawa marai langai asak si sum mat ai lam, buga ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan n nga sai ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli hte bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung mare masha asak si sum ai lam law wa nga sai re. Kutkai kaw nbungli bawm hkrat kapaw ai hta mung mare masha marai langai asak si sum mat ai hte seng nna, salang langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. 2024 ning, November praw 1 ya jahpawt daw, hkying 3 chyen grup yin aten hta, anhte Mungmyit Sinli ga Kutkai Muklum kata kaw gumshem tai hpyen dap hku na gaw nbungli bawm masum lak wa jahkrat ai lam nga hku rai nga ai. Nbungli bawm wa jahkrat ai shara gaw, lai wa sai ten hta gumshem tai hpyen dap a up hkang npu kaw dung nga ai ndai, Siman Ging hte Muyit Rung rai nga ya gaw, hpunau TNLA ni hku na gaw ndai, Ahkun Hkan Se rung shatai tawn da ai shara kaw hkrat ai, ngu na Mohit kaw nga ai mungchying mungshawa ni dum nta langai a wang kaw hkrat ai, mung dum nta hten za lam nga ai, ngu na mung myit su langai a hkai sun wang kaw ma hkrat ai lam nga ai hku rai nga lu. Dap hpawt na nbungli bawm kaw gaw, masha langai asak si sum ai lam nga ai hku rai nga ai. Kutkai kaw lai wa sai August shata 5 ya shani hta mung Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli hte gasat ai majaw, Kutkai gat pa hte mung shawa dum nta ni hten za mat ai lam nga lai wa sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn shanhte tat sum kau ai Mungmyit Sinli ga ginra ni hta bawm jahkrat gasat ai lam ni ading ding galaw nga ai majaw, mungchying mung shawa ni shimlum lam n nga sai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa galaw lu galaw sha lam ni hta mung yak hkak nga ai lam, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Hpakan Seng Tawng mare kata hta shana aten pru hkawm sa ai aten ni hpe November shata praw 1 ya shana kawn aten masat jahkrat da ai lam nga ai nga nna, ginra up hkang salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mare kata pru hkawm sa ai lam hpe shana aten hkying 11 PM aten daram kaw nna, jahpawt daw hkying 5 AM aten laman, pru prang hkawm ai lam n galaw na matu seng ang ai ginra up hkang salang ni kawn tsun ndau da ai lam nga sai rai nna, hkyak hkyak pru hkawm sa ra ai rai yang, jau tau shiga shana nna she pru hkawm sa na matu mung tsun da ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Ya aten na mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, ya na zawn shana aten lai pru prang hkawm ai lam ni hpe aten masat kau ya ai rai nna, hkawm sa hkawm wa lam ni hta mung, sadi maja let pru hkawm sa na matu ginra up hkang salang ni tsun da ai lam nga ai hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan Seng Tawng ginra nga mung mare masha ni gaw Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA hpyen hpung ni hpyen masa shaja hkat wa ai, lai wa sai September shata praw kaw nna hprawng koi yen mat ai lam nga ai rai tim, ya aten mare kata hta mung shawa law malawng gaw bai nhtang wa nga nga sai lam matut chye lu ai. Loi Je mare gan up hkang rung ni hte Mai Ja Yang College jawng na volunteer ni woi awn let, Loi Je ginra kata nga hpaji jawng na jawng ma ni hpe maza hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng galaw nga ai hta, November shata praw 1 ya shani hta mung, Seng Ja Lapran Tsang jawng kaw mung galaw la lu sai re. Ya na zawn, hpaji jawng kata jawng ma ni hpe maza hte seng nna hkaw tsun hpawng galaw ai lam gaw, maza a majaw byin wa chye ai ana ahkya ni hte makau grup yin hpe gara hku hten za shangun ai lam ni hpe, ma ni chye na hkawn hkrang lu na matu yaw shada let galaw ai re lam, Loi Je gan up hkang komiti ningbaw Salang Kaba Sut Jat Awng ya na zawn tsun ai re. Yaw shada lam gaw, ya na ma ni hpe e, maza ngu ai gaw kaning re hpe tsun ai, maza a majaw byin chye wa ai, kap ra ana ni, dai maza a majaw, masha langai a ntsa gaw e gade ram hkam ja lam gaw ya htu hkra shangun ai lam ni, ndai maza a majaw sha, anhte nbung hka lamu ga ni, gade ram hten za mai lam ni hpe e, chye na shangun mayu ai lam ni mung lawm ai. Mare kahtawng shagu ngu na hta, maza hte seng nna san seng san pan lam galaw ai hpe, municipal magam lit gun hpai nga ai ni sha, ndai magam bungli hpe galaw ra ai nga nna chye na da ai mungchying mungshawa mung law law nga nga ai majaw, mulum kata san seng tsawm htap na matu gaw, mare kata shanu nga ai kanu kawa jawng ma ni yawng hta mung, lit nga ai lam ni tsun sang lang dan ai lam, Salang Kaba matut tsun ai re. Bai na, ndai maza ngu ai hpe e, ya anhte sayang e asuya, municipal magam dap i, magam gun ni kaw sha lit nga ai ngu na, chye na hkam la, shut ai lam ni hpe mung sang lang dan ai, maza hpe gaw, anhte, dinghkrai mi rai, uhpung hpawng mi rai yawng gaw e, lit nga ai lam, yawng jawm, shakut ra ai lam, maza san seng ai mare buga kahtawng byin ra ai lam ni hpe e, chye na shagun yu ai, yaw shada lam majaw ya na zawn e na, maza de seng ai hpe e, hkaw tsun hpaji jaw hpawng hpe galaw ai lam re ngu na. Loi Je ginra nga jawng ma ni hpe maza hte seng nna hkaw tsun hpawng galaw ai hte, mare kata san seng san pan lam ni a matu, maza hta ai lam hpe mung tatut woi awn galaw sai rai nna, matut nna hkaw tsun hpawng lamang ni hpe galaw na masing ni mung nga ai lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Kambaiti mare na mung mare masha htinggaw 700 ram October 20 ya shani kawn, mare hte loi tsan ai nam de hprawng koi yen ra nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten ginra kata na mung mare masha ni hpyen koi yen hkawm nga ra ai rai nna, koi yen hkawm nga ai hta asak kaba sai dinggai dingla ma kaji hte, ma hkum kanu ma chyu jaw kanu ni mung lawm ai rai nna, du hkra ladaw galai shai ai hta hkan nna, Lumhpun Palawng, Tsi Mawan hte N-gun Rawng malu masha ni mung, hkyak hkyak ra kadawn nga ai re nga nna, ginra masha langai tsun wa ai kawn chye lu ai. Kambaiti mare na mung mare masha ni yawng hpyen koi yen hkawm mat ra ai sha n-ga, mare kata de bai nhtang wa na matu mayak ni mung hkrum sha nga ai lam matut sagawn chye lu ai. Kambaiti mare kata October shata 19 ya shani kawn, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat gala majan laja lana shaja hkat nga ai rai nna, ginra mung shawa ni bat lahkawng ram hpyen koi yen hkawm nga ra ai re lam, shi sawk Hprawm Hai shiga jaw da ai re. Jawng ma dap ABSDF hpaw shabawn ai shaning 36 ning hpring, masat nhtoi November 1 ya shani hta, rawt malan aten ladaw laman magam gun marai 826 share shagan asak amnawng mat nna, marai 435 hkala hkrum sai lam, ABSDF kawn ndau da ai lam mu chye lu ai. Myen mung ru di amyu sha yawng n-gun hpung tum hte rau, Federal munghpawm mungdan byin tai wa na matu, ang ai shara hta tsap let, n-gun da ting, shanglawm shakut sa wa na re lam mung, ndai ndau laika hta shalawm da ai re. ABSDF hpaw shabawn ai 36 ning hpring masat nhtoi lamang hpe ginra shara nkau ni hta galaw ai lam nga ai hte, lamang hta masat nhtoi shagun laika ni hpe hti ndau ai lam ni mung galaw sai re hpe na chye lu ai. Jawng ma dap ABSDF hpe lai wa sai 1988 ning, November shata praw 1 ya shani, Htai Myen mung jarit, Kayin amyu sha rawt malan ginra hta hpaw shabawn hpang wa ai rai nna, dai ning 2024 ning hta gaw, 36 ning hpring sai re lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.